Saludo con gusto. Y es que efectivamente San Joaquín es el municipio más beneficiado de los 18 actualmente por las lluvias, lo que da la oportunidad de recuperar sus mantos acuíferos y así fortalecer los campos y tener buenos pastizales para poder aumentar en un corto y mediano plazo el ganado en los próximos 5 meses. Esto a decir de los mismos productores de la zona, ya que este municipio consume 8 litros de agua por segundo y gracias a las lluvias se encuentran en una tasa de 7 litros por segundo hoy en día. Pues de continuar así esta situación, si las lluvias se mantienen, podrían recuperar el punto faltante para tener un servicio de agua óptimo para el resto de esta temporada de las precipitaciones pluviales. De cualquier manera, nosotros seguimos al pendiente, Fernando. Es mi reporte y regreso por lo pronto contigo al estudio. Muy buenas tardes.